Сийлахь волча вай Дала, Элча валла валича а, шелбура хабар яцна, яша вестина. Шоана везна Мухьаммад, хилла цо ма аьлла. Хьакъа Ӏуйрех дехилла, Элчана ваьхьа. Шелбура хабар яцна, цунна яша вистхилла. Хилла цо ма аьлла. Хьакъа Элча тӀаккха, сийлахь волча вай Дала, Элча веза валича а, ший хазача Ӏуйрана Мухьаммад цӀи тиллина. Белханал шаккхийна, баттал шаккхийна, ший хазача Ӏуйрана Мухьаммад цӀи тиллина. Хьакъа кхаллам кхеллар Дала, вай къадри ястийна. Цу къаман вистхилла, вешшу Дала тӀехьа. Вай къам ахь ястийна. Ла لا إله إلا الله. وسلم تسليما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Беркат я хьона хьахийна элча Ӏумар шавалила. Ӏайлашна гӀиндера валар хьо бедаш верг. Ӏайлашна гешт дедаш верг. дика хьанаьхарий ачи. Ара вала хьо хьай Даьла элча. Даьлера веана пайхамар хиларна ша ма вешна вай. Абу Бакр Сиддикъо хьа валар веллача. Абу Бакр Сиддикъо хьа хилар даг хьастача. хилар, ва Элча, ва дукха дешаш дай тхона. Хьо бахьанех, Даьла, вай къахетам бар. Хьо бахьан долаш хилар дог дешаш дай тхона. Хьо бахьан воагӀийла, Ӏаламах бина къахетам. Бахьан воагӀийла, Ша ший малайкаш, ший элча хеставеш ва шоана, аша а хеставелаш бохаш. Вай да ца хала хьастийна пайхамар. Хьо хеставача, хьо вийцача хьехача бетта, ший къахетам бу аьнна, Дала хьастийна пайхамар. Вийцар ма вац хьо ирс лачу бе, хестор ма вац хьо декъа хилачу бе, ва. Ма хаза вийцу хьо, ма хьо ме вута хьо, веллачу вай Дала. Дала ший Къуръана чу, ший пайхамарашка дӀадоладеча хенахь, церан цӀераш йохача: «يا نوح، يا إبراهيم، يا موسى، يا عيسى», бохаш, хьа цӀе ца йоахаш, хьа хьурмат деш, хьа лерам беш, «يا حبيب الله، يا نبي الله», бохаш, «يا شفيع الله», бохаш. Иштта Дала ца хала хьо хеставеш хилча. тӀехьа да хьона тхо. Ахь хьестача хьостул вай хьо цхьа бе вацар. Оаха деш долча Ӏамалах, Ӏибадатах пайда ма бац, хьа къахетам ца хилча, я АллахӀ. Ма цӀена хир вар иблисана. Цун элчан уммат вайга де долаш, уж йоагӀа даха хьакъ хилча. Варе хир вацар хьа сийлахь элча.